Bore da chi gyd a chroeso yma yn enw yn Harglwydd Iesu Grist. Mae'n dda cael dod at yn gilydd unwaith eto. Chydig o gyhoeddiadau. Heno cyfarfod, cyfarfod am 5. Mae'r cyfarfod yn tu ni. Da ni'n parhau hynny di yr wythnos weddi yma ynglyn ag arweiniad am yr adeilad. Felly fydd o'n yn tu ni, ond fydd o hefyd yn hybrid. So mae croeso unrhyw un sy'n gallu dod i ddod am 5, neu gallwch chi ymuno ar Zoom os ydych chi yn dymuno. Wedyn yn ystod wythnos cwrgweddi wythnos yma, am nos Fercher fel arfer cwrgweddi, a wedyn ydy'r clybiau mae'r clybiau nos Wener, dyna fo. Wedyn i chi gofio am y gwaith sydd yn digwydd yn clybiau. Pythefnos i heddiw, mi fydd hi'n Sul cynta'r mis, Sul cynta Rhodri yma, ac yn ystod yr oedfa yn y bore mi fyddwn ni'n cael cymun, ond hefyd mi fyddwn ni'n derbyn Rhodri a Gweno fel aelodau. Yn ôl y drefn sydd ganddo ni, da ni roi hysbysrwydd o bythefnos wedyn. Os oes gen rhywun broblem efo aelodaeth nhw, wel, mi gai ai arfo chi. Ond da ni'n disgwyl i croesawu nhw fel aelodau. Wedyn,
chi'n cofio am y cyfarfod sydd yn dod yn ystod y mis ar y 30 cwrs sefydlu yn Ebenezer. A wedyn mae yna oedfa fedydd bellach ymlaen yn y mis hefyd. Dyna fo. Wedyn, mae yna gyhoeddiad wedi dod hefyd bore dydd Sadwrn nesaf. Mae yna fore coffi yn hapel Berea Newydd rhwng 10 a 12 i godi arian at bugeiliad y stryd. Wedyn mae hwnna wedi dod i ni yr wythnos yma. Falch iawn o weld Dafydd wedi llwyddo i godi allan a ddod ato ni. Gawn ni weld os fydd y gader yn ddigon esmwyth ar gyfer yr oedfa i gyd, ond os ti'n codi gerdded, dyn ni'n deall yn iawn. Felly, dwi'n credu bod yna'r cwyddiadau. Gadwch i ni weddio. O Dduw yn tad a thad yn harglwydd Iesu Grist, dyn ni'n ddiolchgar i ti am y cyfle newydd ar y fraint trwy gael dod at ein gilydd i dy addoli di. Dyn ni'n sylweddoli o'r newydd o Dduw tad, mor fawr o'i ti, mor rhyfeddol o'i ti, mor ogoneddus ydy dy enw di. A dyn ni'n dymuno bod ni efo'n gilydd yn cael y ddyrchafu di efo'n gilydd. Felly, arwain yn calonau, rhoi ni dywelwch o Dduw tad ar ôl prysurdeb yr wythnos sydd wedi mynd heibio. Rhoi ni dywelwch yn calonau a rhoi ni yr awydd i ganmol yn harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. Clywon gweddi, cymorth ni trwy'r ysbryd glân ac yn heiddiant yn harglwydd a'n gwaredwr bendigedig. Amen. O'n i'n meddwl byddwn ni'n gallu darllen salm efo yn gilydd i gychwyn. Salm 115, sy'n atgoffa ni. Mae Duw sydd i fod yn ben, Duw sydd i fod yn arglwydd. Beth am i ni ddarllen y salm efo yn gilydd? Nid i ni o arglwydd, nid i ni, ond i thenw dy hun rho ogoniant, mwyn dy gariad a ffyddlondeb. Pam y mae'r cenhedloedd yn dweud, ple mae ei Duw? Mae ein Duw ni yn y nefoedd, fe wna beth bynnag a ddymunna. Arian ac aer yw ei delwau hwy, ac wedi ei gwneud a dwylo dynol. Mae ganddynt enau nad ydynt yn siarad, a llygaid nad ydynt yn gweld. Mae ganddynt glistiau nad ydynt yn clywed, a ffroenau nad ydynt yn arogli. Mae ganddynt ddwylo nad ydynt yn teimlo, a thraed nad ydynt yn cerdded, ac ni ddaw sŵn o'i gyddfau. Mae ei gwneithurwyr yn mynd yn debyg iddynt, ac felly hefyd pob un sy'n ymddiried ynddynt. O Israel, ymddirieda yn yr arglwydd, yw ei cymorth a'i tarian. O di Aron, ymddiriedwch yn yr arglwydd, yw ei cymorth a'i tarian. Chi sy'n ofni'r arglwydd, ymddiriedwch yn yr arglwydd, yw ei cymorth a'i tarian. Mae'r arglwydd yn ein cofio ac yn ein bendithio. Fe fendithia di Israel, fe fendithia di Aron, fe fendithia rhai sy'n ofni'r arglwydd, y bychan a'r mawr fel ei gilydd. Bydded yr arglwydd yn eich amlhau, chi a'ch plant hefyd. Bydded i'ch gael bendith gan yr arglwydd a wnaeth nefoedd a deiar. Y nefoedd eiddo'r arglwydd yw, ond fe roes y ddeiar i ddynolryw. Nid yw'r meirw yn molianu'r arglwydd, na'r holl rai sy'n mynd i lawr i dywelwch. Ond yr ydym ni'n bendithio'r arglwydd yn awr a hyd byth. Molwch yr arglwydd. Mi ganon ni
mi ganon ni emyn efo yn gilydd. Ti yw'r gair oedd o'r dechreuad. Na adleisio be da ni ddarllen y ddechrau Efengil Ioan. Yn y dechreuad roedd y gair, a'r gair oedd gyda Duw, a Duw oedd y gair. Ti yw'r gair oedd o'r dechreuad, gyda'r tad cyn bod y byd. Rhoes y ser a'r holl blanedau yn ei lle cyn dod i'r cryd. Rwyt yn dal y greadigaeth gyda'i gilydd trwy dy lef, boed i'r tir a'r môr dyfoli gyda lluoedd dair a nef. Reit, i'r plant am ddod ymlaen, da chi'n mynd i ar yr eistedd ar y llawr eto, fel wrth ysdwytha. A'n gret eich gweld chi yma. Felly, reit, digon o le i chi gyd. Iawn, gret. Reit. Pwy ohonoch chi sy'n hoffi ennill gêm? Pwy ohonoch chi sy'n hoffi colli gêm? Neb. Ben ddim yn siŵr. Ia. Mae well ennill na cholli, yn dydi? Be nath tîm pêl-droed Lerpwl wsos yma? Ennill, reit. Mae hynny'n gwneud rhywun yn hapus. Be nath Man United wneud pethau yma? Chi'n mynd gwybod? Colli. O, diar mi rhywun ddim yn hapus fan e. Beth am tîm Wrexham? Ie, ennill. A nid just ennill gêm, maen nhw di ennill y bencampwriaeth maen nhw'n ddyn, dydyn nhw. So maen nhw'n cael mynd fyny i'r lig nesa, tymor nesa.
Mae ennill yn braf yn ydy. A mae colli, da ni'n gallu teimlo, o, diar mi, peti sy'n ni wedi gwneud yn well. Rwan, mae gen i lun, dwi eisiau chi weld, y fama, o ddau yn rhedeg ras. A'r un yn y blaen, Ebrill ydy I enw fo, a mae o Kenya yn Affrica. A tu ôl iddo fo, mae gynnon ni Ifan Fernandez. A oedd o Sbaen. Ac oedden nhw'n rhedeg ras, ac oedd wedi bod yn ras hir, cross country. Oedden nhw wedi bod yn bell, ac oedd Ebrill ar y blaen. Ac oedd o ar y blaen o dipyn, a wedyn, dyma fo'n dod at y ddiwedd y ras, a nath o ddim dallt yr arwyddion yn iawn. A dyma fo'n stopio rhedeg cyn cyrraedd y diwedd. Ac oedd Ifan Fernandez, y tu ôl iddo fo yn dod fyny I fod yn ail. A fysa Ifan Fernandez yn hawdd iawn I gallu rhedeg heibio fo ac ennill y ras. Ond be nath Fernandez yn hytrach na dweud hynny, dyma fo'n dechrau gweiddi arno fo. Hei, ti'n di gorffen dros ymlaen. Ond oedd yn gweiddi yn Sbaeneg, a doedd Ebrill ddim yn dall Sbaeneg, oedd yn gwybod beth yn digwydd. Felly be nath Ifan Fernandez oedd I wthio fo, gwthio Ebrill nes bod o wedi croesi'r llinell. Ac Ebrill nath ennill. Ac Ifan Fernandez yn ail. Oedd pobl yn dweud, wel, pam nes ti hynny? Se ti di rhedeg yn gynt, se ti di gallu rhedeg heibio fo, fanne, yn lle wthio fo, se ti wedi ennill. Ond oedd Ifan Fernandez yn dweud, wel, se hwnna ddim yn deg iawn yna, achos oedd Ebrill yn amlwg, fodd y gorau, fodd wedi ennill, oedd o'n barod wedi'n nghuro fi, so pe bydden ni yn rhedeg heibio fo, wel, fysa hynny ddim lot o glod I fi. Mae well bod o yn ennill, achos fodd y gorau. A tydi ennill ddim wastad yn gret os da ni wedi torri'r rheolau neu os da ni wedi cheatio neu os oes rhywbeth wedi digwydd, fel ma nid ni di'r gorau ond da ni'n dal I ennill. Peth pwysig ydy bod y gorau yn ennill. Bod y gorau'n cael y clod, bod y gorau'n cael sylw. Rwan, un o'r rhesymau dwi di dangos hynny I chi ydy, mae'n bwysig fel da ni yn gwneud pethau bod ni'n deg efo pobl eraill. Mae rai pobl yn well na ni. A felly maen nhw yn gallu gwneud pethau'n well na ni. Rai pobl ddim cystal â ni, ond da ni ddim fod I dychmygu nhw. Ond mae hwnna'n bwysig bod ni'n deg pan da ni'n cymryd rhan mewn gêm, bod ni ddim yn cheatio neu yn trio ennill pan mae rhywun arall ddyle fod yn ennill. Ond mae yna reswm arall dwi eisiau sôn am hwn. Ydy, pan da ni'n dod at ein gilydd yn y capel, da ni'n dod nid I roi sylw mawr I pwy bynnag sydd yn y ffrynt o pregethu. Nid I roi sylw mawr i'n gilydd. Da ni roi sylw i'r gorau. A pwy ydy'r gorau? Duw ag yna arbennig. Da ni'n dod yma I roi sylw am I Iesu. Iesu. Da roi sylw I Iesu Grist. A ydych chi'n cofio'r adnod wnaethoch chi ddysgu? Nadech? O, diar mi. Iesu Grist, yr un ydyw ddoe a heddiw ac am byth. Achos fod yr un da ni... Oedd y salm oedden ni yn darllen efo'n gilydd
ar y dechrau yn dweud, nid i ni, o arglwydd, nid i ni, ond i enw dy hun o'r gogoniant. Da ni eisiau rhoi Iesu yn y canol. Wel, mae yna fideo, da ni'n mynd i weld rwan o Gân, sydd yn sôn am yr holl bethau ffantastig am yr arglwydd Iesu Grist. So, dwi eisiau chi just edrych a gwrando ar y fideo yma. Okay? A meddwl am yr holl enwau ffantastig sydd i'w gael am yr arglwydd Iesu Grist. Okay, gawn ni'r fideo ymlaen rwan. Na chi'r adnod yna ne. Okay, so y gorau, fod i'r gorau, fo sy'n ennill, fo sy'n heiddi pob gogoniant, a dyn ni mai drio meddwl mwy am yr arglwydd Iesu Grist. Okay, ewch i fynd nôl i eistedd. Mi na i gael nhw i gofio'r adnod yma cyn cyn bo hir. Na fo. Wel, cyn i ni droi at Dduw mewn gweddi, beth am i ni ganu emyn efo yn gilydd, sydd yn gofyn am cymorth Duw o ysbryd byw, dylifa trwom,
byw had y waith a grym y groes. O ysbryd byw, tyrd gweithia ynom cymhwysa ni i her ein hoes. O beth am mynd i droi at Dduw mewn gweddi gadewch i ni weddia. O Dduw ein tad a thad ein harglwydd Iesu Grist. Da ni yn mawrygyr y fraint, da ni'n ei chael hi, o gael troi at ti a gwybod fod y drws yn agored i rai fel ni fedru galw ar dy enw. Mae'r orsedd fawr yn awr yn rhydd, gwrandewyr llais y gwan. Ac felly da ni yn gallu troi y bore yma o'r byd yma sydd yn llawn gwendid, yn llawn trwbl, a da ni'n gallu edrych at yr orsedd fawr sydd yn y nefoedd, lle rwy ti yn eistedd mewn gogoniant. Ac ar dy ddeheulaw o Dduw'n tad, mae yna eiriolwr rhyfeddol, yr arglwydd ei hun. A da ni o Dduw'n tad yn dymuno bore mor newydd, fedru rhoi clod a gogoniant i ti ac i'r arglwydd Iesu Grist. Da ni cydnabod nad oes neb all gymharu a'n harglwydd a'n gwaredwr ni. Yn efol addfwyn oen sy'n llawer gwell na'r byd. Ac wrthyn ni feddwl am yr hyn oedden ni'n glywed fanna yn y gân oedd fyny ar y sgrin. Yr holl enwau rhyfeddol yma am yr un yr ydyn ni yn ceisio'i ddilyn. Yr un sydd yn ffordd yn wirionedd yn fywyd. Yr un sydd yn gynghorwr rhyfeddol, yn dduw cadarn, yn dad tragwyddoldeb. Da ni o Dduw'n tad yn rhyfeddu o'r newydd at ogoniant mawr yn harglwydd Iesu Grist. A da ni'n cyfaddau'n bod ni yn aml ddim yn gwerthfawrogi mor rhyfeddol ydi o. Da ni'n yn gwerthfawrogi mewn gwirionedd y gair tragwyddol yma a ddaeth yn gynawd. Ac felly wrth ddod gydyfron y bore mor newydd, da ni yn cyfaddef yn methiant. Da ni'n cyfaddef o Dduw'n tad ger dyfron i ni beidio adegaru di fel gydylen ni
i ni beidio charu'r arglwydd Iesu Grist fel y gydylen ni. Da ni'n cyfaddu o Dduw yn bod ni ddim wedi rhoi lle i'r ysbryd glân fel y gydylen ni. Da ni ar adegau wedi tristau yr ysbryd. Da ni Dduw'n Tad hyd yn oed wedi gwrthwynebu gwaith yr ysbryd yn calonau wrth i ni lynu wrth yn beia a'n ffordd yn hynny. Ond o arglwydd, os da ni yn ymwybodol o'n gwendid a'n beia'n hynny, da ni hefyd yn ymwybodol o'r maddeuant sydd i'w gael trwy Iesu Grist. Yn hawydd ni o Dduw'n Tad, mewn gwirionedd trwy Iesu Grist, ydy y bydden ni'n cael sicrwydd eto yn ein calonau o'r maddeuant sydd yn eiddo i bawb, i bawb sydd yn rhoi i ffydd yn yr arglwydd a'r gwaredwr. Felly bore yma o Dad, a wneud i glosio ato ni, a wneud i eto'n helpu ni i weld nad oes neb ond ef, fe Iesu hardd all y ddichon lanw yn bryd ni. Da ni'n cyflwyno ti'r byd yn ei angen, yn ymwybodol eto o gymaint o anghenion, clywed am bethau dychrynllyd yr wythnos diwethaf yma yn digwydd yn Sudan, yn yr Iemen, y Gofid eto yn Wcrain, a hyd yn oed yn gwlad ni o Dduw'n Tad, gyfidiau yn gafel mewn cymaint o bobl. Cofia'r byd o feddyg da a'i flinderau. Tyrd yn glau a llwyr iach a ei doluriau. Ond hefyd, da ni'n gweddio Dad, a byddwn ni yma, ond hefyd y bydd pobl a hyd a lled yn gwlad ac yn byd yn cael golwg newydd ar yr arglwydd Iesu, oherwydd dyna fydd yn dwyn gwir iachad i'n calonec yn hyneidiau ni. Felly'r bore yma wneud i lefaru a ni trwy dy air. A ni'n cyflwyno i ti yn gyfalon yn hynny. Arglwydd mae ganddo ni ofalon fel eglwys wrth feddwl am adeilad i fedru addoli ynddo fo. Mae ganddo ni ofalon o Dduw'n Tad wrth feddwl am yn teuluoedd a rhain dioddau a fiechyd. A da ni o Dduw'n Tad, da ni rhoi nhw yn dawel ac eto yn ddiogel yn dy ddwylo di. Ond yn ystod y munudau nesaf o Dad, da ni isio ti yn wir siarad efo'n calonau ni. Delia efo ni o Dduw'n Tad fel llawfeddyg yn trin cleifion. Ac ysgweli di fod na trwy hyn a gawn ni ddod i dy gared i'n fwy a dod i roi'r lle blaenaf i'r arglwydd Iesu. Clyw ni, a maddau ni'n holl feiau trwy Iesu Grist yn arglwydd a'n gwaredwr da. Amen. O mi ddarllenau o'r gair. Darllen o Efengel Ioan ar 3 bennod. Ac yn y 3 bennod, da ni'n ymwybodol mae'r hanes enwog am yr arglwydd yn siarad efo Nicodemus. Ond wedi iddo fo fod yn siarad efo Nicodemus, oedd hynny'n digwydd yn Jerusalem, mae'n gadael Jerusalem a mynd allan i'r wlad. Felly, Ioan pennod 3 ac adnod 22. Ar ôl hyn, aeth Iesu a'i ddisgyblion i wlad Jwdea, a bu'n aros gyda hwy ac yn bydyddio. Yr oedd Ioan yn tain bydyddio yn Ainon yn agos i Salim am fod digonydd o ddŵr yno, ac oedd pobl yn dod yno ac yn cael i bydyddio. Nid oedd Ioan eto wedi ei garcharu. Yna, cododd dadl rhwng rhai o ddisgyblion Ioan a rhyw iddew ynghylch defod glanhad. Daethant at Ioan a dweud wrtho, Rabi, y dyn hwnnw oedd gyda thi y tu hwnt i'r ddonen, yr un yr wyt ti wedi dwyn tystiolaeth iddo, edrych mae ef yn bydyddio, a phawb yn dod ato ef. Atebodd Ioan, ni all neb dderbyn un dim os na Duw wedi ei roi iddo o'r nef. Rydych chwych hyn yn y dystion i mi ddweud,
nid my fi yw'r Meseia, un wedi ei anfon o'i flaen ef o'i fi. Y priodfab yw'r hwn y mae'r briodferch ganddo. Y mae cyfaill y priodfab sydd wrth ei ochr ac yn gwrando arno yn fawr ei lawenydd wrth glywed llais y priodfab. Dyma fy llawenydd i yn ei gyflawnder, a mae'n rhaid iddo ef gynyddu ac ei minnau leihau. Mae'r hwn sy'n dod o ddichod goriwch pawb. Mae'r hwn sydd o'r ddeiar yn ddeiarol ei anian ac yn ddeiarol ei iaith. Mae'r sawl sy'n dod o'r nef goriwch pawb. Y mae'n tystiolaethu am yr hyn a welodd ac a glywodd, ond nid yw neb yn derbyn ei dystiolaeth. Y mae'r sawl sydd yn derbyn ei dystiolaeth yn rhoi ei sêl ar fod Duw yn eirwyr. Oherwydd y mae'r hwn a anfonodd Duw yn llefaru geiriau Duw. Nid wrth fesur y bydd Duw yn rhoi'r ysbryd. Mae'r tad yn caru'r mab, ac y mae wedi rhoi pob peth yn ei ddwylo ef. Pwy bynnag sy'n credu yn y mab, y mae bywyd tragwyddol ganddo. Pwy bynnag sy'n anifydd i'r mab, ni wel fywyd, ond y mae digofaint Duw yn aros arno. Dyma air yr arglwydd. O cyn i ni droi i feddwl am geiriau yna o'r Beibl, mi wnawn ni ganu emyn. Rwy'n chwennych gweld ei degwch ef. Mae yna lot o bethau mae rhywun eisiau i gweld yn y byd yma. A falle bod gennych chi bucket list o lefydd ddech chi eisiau mynd, llefydd ddech chi eisiau gweld, pobl ddech chi eisiau gweld neu clywed yn perfformio neu rhywbeth. Ond mae'r Cristion yn dweud, mae'n un peth da ni eisiau yn fwy na dim byd. Rwy'n chwennych gweld ei degwch ef, siwch popeth is y rhod. Na welodd lluoedd nefoedd byr, gyffelib iddo'r i oed. Dwi'n hoffi y trydydd pennill. Rwyf innau'n brefu am gael praw o'r maith bleserau sy'n cael ei hyfyd heb ddim trai gan yr angylion fri. Brefu. Chi'n bo, y dyddiau yma, da ni'n gweld yr ŵyn yn y ceia, a maen nhw'n brefu am i mamau, dydyn nhw, isio mynd ar ôl i mamau i gael y diod yma o laeth. A felly, da ni yn hiraethu, gael rhyw brawf o gariad Duw yn yr arglwydd Iesu Grist. Y bendithion rhyfeddol, y pleserau sydd o gael gweld yr arglwydd yn ei degwch. Mi ganon ni'r emyn yma efo yn gilydd.
Wel, o'n i am i ni feddwl am yr adran o'n i ddarllen ac yn arbennig geiriau Ioan Fydyddiwr yn yr adran yna. Mae'n rhaid iddo ef gynyddu ac i minnau leihau. Mae'n rhaid iddo ef gynyddu ac i minnau leihau. Da ni wedi cael wythnos o weddio. Di bod yn dod at ein gilydd yn gweddio. Ac un peth yn arbennig ar yn meddyliau ni. Be dyn ni fod yn wneud, sut dyn ni fod symud ymlaen o feddwl am gyflwr yr adeilad sydd yn eiddo i ni. Ac felly wrth baratoi ar gyfer heddiw, o'n i'n trio meddwl, wel, be dwi fod sôn amdano fo? Ydw i fod meddwl eto am hwnna, neu ydw i fod meddwl am rhywbeth gwahanol, oherwydd dyn ni mewn cyfnod arbennig yn yn hanes yn tydyn ni. Fel Eglwys Efengylaeth Bangor. Mae yna un syl arall, ac wedyn, mi fydd gynnon ni rywun newydd yn dod i'n harwain ni. Mi fydd Rhodri yn dod fel gweinidog. Dwi'n gwybod bod bod bron blwyddyn a hanner wedi mynd ers i mi roi heibio'r swydd yn eich plith. Ac eto, rywsut mae yna ryw deimlad o gyfrifoldeb sydd wedi bod yn parhau a rwan, da ni'n ymwybodol ynde. Mae'r amser yn dod pan mae ganddo ni weinidog newydd. Mae lle gweinidog mewn eglwys, mae'n safle arbennig iawn. O safbwynt y gweinidog, mae'n dwyn cyfrifoldeb mawr. Mae o yn rhywbeth arbennig sydd yn gafel yn rhywun. Ond o ran yr eglwys, mae hefyd yn swydd sydd yn galw ar i ni fod yn gwrando yn ystyried. Dyma rhywun sydd wedi cael ei neilltuo i roi amser i ddarllen, i fyfyrio, i weddio, ac i geisio gweld be mae Duw am i ni wneud fel eglwys. Hynny di, mae llawer o swyddi'n dechrau bydwch 8:00 bore ac yn gorffen am 5. Mae yna swyddi eraill sydd yn parhau yn hwy na hynny. Mae yna waith paratoi i wneud ar ôl 5:00 y nos ac yn y blaen. Ond mae swydd gweinidog rywsut di byth yn gadael rhywun. Nid swydd i'w chyfri mewn oriau ydy hi, a da ni'n galw Rhodri i ddod ato ni. Ac ar un olwg, da ni'n gallu disgwyl llawer oddi wrtho fo. Mae'n gyfnod o newid yn yn hanes ni. Ac eto, sut da ni fod meddwl amdano fo, a sut da ni fod meddwl am waith yr eglwys? A felly, wrth i ni wynebu'r cyfnod o newid yma, dwi eisiau troi at gyfnod arall o newid. Y newid o weinidogaeth Ioan Fydyddiwr i waith cyhoeddus a weinidogaeth Iesu o Nazareth. Mi oedd Israel efo hanes rhyfeddol o ymwneud â Duw. O Duw wedi bod ar waith yn y genedl ers 2000 o flynyddoedd gallen rhywun ddeud mewn gwirionedd. Yr hanes yn galw Abram o y Caldeaid. Deud i fod o'n mynd i wneud rhywbeth arbennig trwy ddisgynyddion Abram. Wedyn wedi cael Israel yn cael ei gwaredu o'r Aifft i harwain i wlad ar addewid. Da chi'n cofio fel wnaethon ni llynedd, eithon ni trwy rhyw arolwg o'r Beibl yn dod, arolwg o'r Hen Testament, lle oedden ni'n mynd am y cyfnodau gwahanol, cyfnod y barnwyr, cyfnod y brenhinoedd, a wedyn beth oedd y proffwydi. A gair Duw yn dod yn glir. Ond wedyn fe fuodd, wel, 4 bron 500 mlynedd, lle oedd na ddim byd fel petai yn digwydd. Oedd o fel se Duw wedi mynd yn ddistaw. Oedd o fel se genedl bron yn gorfod cario ymlaen ar ei pen ei hunain. Duw wedi i anghofio nhw. Ac ar ôl
cyfnod Hagai, Zechariah, Malachi, dim byd. Ac yna, fe ymddangosodd Ioan Fydyddiwr. A dyma tyrfaoedd yn dod. Ie, oedd na rain i wrthwynebu fo. Roedd yr arweinwyr yn Jerusalem, yr arweinwyr crefyddol yn ei wrthwynebu fo. Ac eto, be dyn ni'n ddarllen? Oedd pobl yn gwybod mae yna broffwyd wedi ymddangos. Roedd holl wlad Jwdea a holl drigolion Jerusalem yn mynd allan ato, meddai Marc wrthon ni. A dyma yna rhaid oedd ddilynwyr ffyddlon yn ddisgyblion iddo fo. Oedden nhw'n mynd ar ei ôl, oedden nhw'n ddilyn o. Pan oedd o'n pregethu, oedden nhw yna yn dal ar ei eiriau. Dyma un i'w rando arno fo. Rhywun wedi dod oddi wrth Dduw efo neges ar gyfer yn hoes ni, oedden nhw'n dweud. Oedd y tyrfaoedd yna. Ond wedyn, dyma rhywun arall yn dod. Iesu Nazareth. Mi oedd ei ddysgeidiaeth yn debyg iawn i ddysgeidiaeth Ioan. Oedd o'r un math o neges. Edi fa'r hewch. Mae teyrnas nefoedd yn dod yn agos. Ac oedd pobl yn dechrau mynd ar ei ôl, achos yn wahanol i Ioan, oedd yr Iesu yma, oedd o fel sef o ryw nerth arbennig, oedd na bobl yn cael ei achau trwy hwn. Oedd na rai meddiant cythreiliad yn cael ei rhyddhau, oedd na wirthiau yn digwydd. Ac oedd na bobl yn gadael Ioan ac yn mynd ar ôl Iesu. Ioan oedd wedi dechrau bydyddio pobl. Hynny oedd na rai ddewon efo ryw ddefod glanhad, a mae'n amlwg yn y darlleniad, oedd na rai di mynd a dadle efo Ioan ynglyn â be oedd ystyr hyn. Dadle efo disgyblion Ioan, ond oedd Iesu fel sef o'n copio Ioan, oedd o'n cael ei ddisgyblion i fydyddio pobl, yr un fath ag oedd Ioan wedi bod yn bydyddio pobl. Ac oedd disgyblion Ioan, rhai ohonyn nhw'n dechrau cwyno, hey, come on, Wan. Pan bod rhain yn dod, beth amdana ti, beth am y rhai sy'n dy ddilyn di, beth am y disgyblion sydd fod yn dod ar dy ôl di. Ond oedd Ioan ddim yn poeni. Oedd o ddim yn poeni o gwbl. Oedd o'n falch o weld rhai yn mynd a dilyn yr arglwydd Iesu Grist. Oedd o'n llawenhau. A mae'n dweud nifer o bethau sydd gobeithio'n helpu ni wrth ni feddwl sut dyn ni fod fel pobl yr eglwys. Peth cyntaf dwi eisiau dweud ydy, peth mor beryglus ydy bod ni'n dyrchafu dynion, bod ni'n dyrchafu pobl, gosod pobl ar ryw lwyfan arbennig. Mae disgyblion disgyblion Ioan Fydyddiwr yn siomedig fod dilynwyr yn ei adael o i fynd ar ôl rhywun arall. Ond mi oedd Ioan i hynna'n, oedd o'n berson arbennig iawn, mae rhaid i mi gyfaddau. Oedd o'n gallu delio efo poblogrwydd mewn ffordd arbennig, heb adael oedd efo fynd i'w ben. Mi fydde mor hawdd iddo fod wedi mynd fel arall. Meddyliwch am ienedigaeth o. Pwy ddar i ddweud bod Ioan yn mynd i gael ei eni? Pwy ddar i ddweud bod... Diolch, Steph. Pwy ddar i ddweud bod Ioan yn mynd i fod yn cael ei eni? Angel, a nid unrhyw angel, yr angel Gabriel ddoth a chyhoeddi. Ac yng ngeiriau Gabriel, oedd y geiriau yma, mawr fydd ef ger bron yr arglwydd. O, dyna chi le i fod yn meddwl, dwi'n berson special. Nid i fwy na diod gadarn beth, llenwyr ef ar ysbryd glân, ie, yng nghroth ei fam. O, dwi'n rhywun arbennig. A wedyn mae'r tyrfaoedd yn dod ar ei ôl o. Mi fydde mor hawdd i'w ben o fod wedi chwyddo yn bydde.
Ond na. Yr ydych chi eich hunain yn dystion i mi ddweud, nid my fi yw'r Meseia, un wedi ei anfon o'i flaen o'i fi. A pan ofynno swyddogion y Sanhedrin iddo pwy oedd o feddydodd, my fi yw llais sy'n yn galw yn yr anialwch. Dwi'n byd ond llais, dwi'n byd ond llef, dwi ddim byd ond sŵn. Mae llwyddiant, mae bod yn boblogaeth, mae cael lle amlwg yn gallu bod yn beth mor beryglus i ni. Oherwydd mae mor hawdd i ni gredu yn bod ni rywsut yn special. A pan mae hynny'n digwydd, cam bach ydi o i ni fod yn gwneud pethau na ddylen ni. Rywsut i feddwl na di rheolau sy'n perthyn i bawb arall ddim yn perthyn i ni. Chymod, dyna oedd y cyhyddiad yn erbyn Downing Street yn ystod y pandemig. Mae yna un rheol i bawb arall, ond rheol arbennig iddyn nhw. Dyn nhw'n gorfod cadw'r un rheol i bawb arall. Dyna oedd y cyhyddiad yn de. Ond da ni'n gorfod meddwl am y byd. Pan da ni'n meddwl am bobl yr arglwydd. Dafydd, Brenin, Dan Fendith yr arglwydd wedi llwyddo i wneud cymaint. Ond wedyn, rywsut yn meddwl, dwi'n special. A pan welodd o Bathsheba, fod wedi cael gwybod bod hi'n wraig briod, oedd o rywsut yn meddwl, di'r rheolau pawb arall ddim yn perthyn, ddim yr un peth i fi. A dyma fo dyma fo'n gwneud yr hyn na ddyle fo. Mewn cylchgol Cristnogol yn ddiweddar, mae yna gwestiynau mawr wedi cael eu codi am rai arweinwyr yn does. Arweinwyr wedi gwneud pethau na ddylen nhw, wedi camddefnyddio i hawdurdod. A rhan ohono fo ydy bod nhw wedi cael eu rhoi ar bedestol, bod nhw wedi cael eu rhoi ar y lwyfan. Mi fyddai'n bryderus pan fydd mudiad yn cael ei enwi ar ôl person sy'n dal yn fyw, o person sy'n ei arwain nhw. Oedd Billy Graham yn eithriad, dwi'n meddwl, yn yr ystyr bod o wedi cael y gymdeithas yma, Cymdeithas Efengylu Billy Graham, i enw fodd yna. Mi lwyddodd o i gadw hynna'n yn rhyfeddol rhag disgyn i'r rhwyd yma. Mae cymaint wedi disgyn iddo fo. Ond da ni wedi gweld nifer o arweinwyr wedi dal mewn sgandal yn y blynyddoedd diwethaf. Da ni disgwyl arweinydd newydd i ddod fan yma. Peidiwch ar rhoid o ar bedestol a meddwl i fod o uwchlaw pawb arall. Achos pobl yda ni sydd yn weinidogion, rhywun fath o chi yn union. Rhaid rhoi pob cymorth iddo fo. Rhaid gwrando arno fo, rhaid dilyn i arweiniad o. Ond peidiwn a i osod o yn y fan lle mae o'n feddwl i fod o uwchlaw pawb arall. Wrth gwrs, y peryg arall, peryg i ni felly ydy y peryg o ymleidio, ynde. Dyna wedi digwydd yng Nghorinth. Hysbysrwydd fi amdano a'ch fy nghyfeillion o ran gan rai o dichlwe, fod cynhennau yn eich plith. Mae'r rhain o'ch yn dweud, yr wyf fi'n perthyn i blaid Paul. Eraill minnau i blaid Apollos. Rhai minnau i blaid Cephas neu minnau i blaid Crist. Aeth Crist yn cyfran plaid? A'i Paul a groesoeliwyd trosoch chi, neu a fedyddiwyd chi i enw Paul? I ni, mae rhaid i ni wylio rhag bod ni'n meddwl, mae mor hawdd meddwl, mae yna eglwysi gwahanol, a maen nhw'n gwneud pethau ni ffordd nhw, a da ni'n gwneud pethau ni ffordd o. Mae'n hawdd i ni lithro i'r sefyllfa yma, lle da ni yn rhoi ymddiriadaeth mewn pobl yn fwy nag ymddiriadaeth yn nyw. Felly, peth
peryglus ydy dyrchafu dynion. Dyna un peth i ni gofio amdano fo. Yr ail beth, da ni weld yn glir gan Ioan ydy bod gwir fendith yn dod oddi wrth Dduw. Os oedd Ioan yn gweld ei hyn yn ddim byd mwy na sŵn, neges neu lais felly, oedd hefyd yn gwybod bod ei neges o wedi cyffwrdd pobl, wedi newid calonnau pobl, wedi peri bod pobl rhyw sydd yn troi oddi wrth rygioni ac yn troi i geisio yr arglwydd. Ond oedd yn gwybod bod hyn wedi digwydd, nid achos i fod o'n special, ond achos fod Duw wedi bendithio. A mae'n deud yn dydy fan yma'n adnod 27, ni all neb dderbyn un dim os na Duw wedi roi iddo o'r nef. Oedd o'n gwybod bod ganddo fo job, oedd Duw wedi ymddiried rhywbeth iddo fo. A doedd o ddim i gael mwy na be oedd yr hyn oedd Duw wedi osod iddo fo. Byddai'n hawdd iawn iddo fo feddwl o fod e'n braf sy'n ni'n cael tyrfaoedd yn dilyn am bod ni'n cael efallai lle i fyw, lle cyfforddus yn ytrach na bod ni'n byw yn yr anialwch diet chydig bach gwell na'r logistiaid a'r mêl gwyllt ac yn y blaen. Bydde yn hawdd iawn iddo fo feddwl pan fydde fo'n cael ei garcharu gan Herod a cofiwch pan gafodd o'i garcharu a'i ddienyddio, doedd o'm lot mwy na 10 ar 20 oed. Bydde'n hawdd iawn iddo fo feddwl o pam na ges i yrfa gwell, gyrfa mwy cyfforddus. Ond oedd o'n dweud, na, dyma mae Duw wedi osod ar yng nghyfer i. Ac felly, dyma dwi yn ei wneud. A pan mae'n nghyfnod i drosodd a mae rhain ngadael i a fynd ar ôl rhywun arall, dwi'n bodloni ar hynny. O Jeremia wedi cael hen job anodd. So oedd yn pregethu, ac oedd y neges oedd yn cael gan Dduw i pregethu, wastad y neges oedd yn sôn am, well, we're doomed. Mae barn yn dod. Da ni'n mynd i gael yn concro gan Babylon. Ac oedd yn dweud, bob tro llefaraf ac y gweddaf, trais ac anrhaith yw fy llef. Canis mae gair yr arglwydd i mi'n waradwydd ac yn ddirmeg ar hyd y dydd. Os dywedaf ni soniaf amdana, ac ni lyraf mwyach yn ei enw, os dwi'n dweud, dyma'r neges dwi eisiau chyhoeddi, y mae yn fy nghalon yn llosgi fel tân wedi gau o fewn y fesgyrn, blaenaf yn ymatal yn wir ni allaf. Oedd o'n ymwybodol bod Duw wedi rhoi neges, ac oedd rhaid efo roi'r neges yna. Y bydde fo falle wedi hoffi cael neges wahanol. Roedd cyfnod i Ioan pan oedd ei lais o'n cyrraedd. Ond oedd o'n gwybod nad paratoi lle iddo fo ei hun oedd o. Mae'n diffinio ei rôl mewn ffordd arbennig iawn, fel gwas priodas yn dydy. Yn newylliad y Dwyrain Canol, oedd priodas chydig bach yn wahanol i fel y gymau yn dydd ni. Oedd y dyweddio bron fel priodas yn ddefo'i hynna'n, oedd na seremoni fawr, oedd na 2 deulu'n dod ynghyd, oedd na ddathlu bod y dyweddiad wedi digwydd. Wedyn, mi oedd y priodfab yn gorfod mynd ffwrdd a paratoi cartref ar gyfer i briod. A pan fydde fo wedi paratoi'r cartref, wedyn fydde fo'n mynd nôl i nôl y briodferch a bydde nhw yn cael y briodas. A swyddogaeth y gwas, neu cyfaill y priodfab, oedd paratoi y briodas honno. Paratoi, gwneud siŵr fod y gwahoddiadau neu gwneud siŵr fod y trefniadau'n iawn ac yn y blaen. A wedyn, pan fydde'r amser yn dod, fydde'r priodfab yn dweud, dwi wedi paratoi'r cartref, dwi'n barod, wedyn, mi fydde'r cyfaill yn mynd â fo, a fydden nhw'n mynd i gyrchu
y briodferch, a mi fydd yna ddathlu, a fydde'r gwas, neu dyna fod, dwi wedi cael gwneud yn job, dwi wedi cael gweld, a fydde'n llawenhau rwan, bod y briodas wedi digwydd. Ac felly mae Ioan yn diffinio I swydd o. Yng ngwaith I oedd jyst paratoi. A rwan, mae o yn mynd I gael sylw. Mae o yn mynd I gael sylw. Ac oedd e'n llawenhau. Oedd e'n llawenhau yn hynny. Rwan, gadewch I ni ddod efo un sefyllfa ni. Dyn ni'n aml yn meddwl mor braf sy'n cael amgylchiadau'n wahanol, bod yn rhan o eglwys fawr, llaweroedd yn dod o bellter I ymuno efo ni. Ac I ddweud y gwir, gallai gyfaddau pan o'n i'n Gristion ifanc yn paratoi ar gyfer y weinidogaeth, o'n I wrth y modd yn darllen hanes y 19fed ganrif. Cyfnod Daniel Rowlands, Howell Harris a Williams Pontycelyn. Oedd pobl yn teithio o bob rhan o Gymru draw I bentre bach di nod Llangeitho mwyn gwrandio ar Daniel Rowlands yn pregethu. A dyna oedd y mreiddwyd I. Cael bod yn bregethwr a phobl yn dod o bob man. A'r gair yn newid I bywydau nhw ac yn newid y wlad I ddweud y gwir. Mor braf fydde byw a phregethu yn y cyfnod hwnnw. Ond a fe ngosodwyd I mewn cyfnod gwahanol. Ni ddichon dyn dderbyn dim o ddieithrau roddydd o'r nef, medde yr hen gyfeithiad. Ond Duw sydd yn dewis pryd mae bendith yn dod a sut mae bendith yn dod. Mi fyddai'n braf cael bod mewn eglwys efo adeilad newydd, heb bydredd ynddo fo, lle I ni fedru gwneud beth bynnag oedden ni isio I wneud I gynnal gweithgareddau amrywiol. A pwy awyr, efallai bydd Duw yn rhoi cyfnod fel hynny I ni, gyda phobl Bangor yn tyrru I wrando ar y gair yn cael ei agor mewn nerth. Da ni mewn cyfnod newydd. Pwy awyr, beth fydd dan ofal neu dan arweiniad yn gweinidog newydd. Ond sylwch, nid rhodri fydd yn rhoi llwyddiant I ni. Duw sydd yn rhoi llwyddiant. A felly rhan o'n cyfrifoldeb ni ydy gweddio bydd Duw yn ei ras yn bendithio. Yn bendithio rhodri yn helaeth. Chymod, mae yna ddau beth dwi'n dau beth ar ynghalon ni, yn ym siŵr sut I egluro nhw. Y peth cyntaf, mae rhywun yn ymwybodol bod yna enghreifftiau o weinidogion yn ymddeol, yn parhau yn yr un eglwys, a mewn gwirionedd, maen nhw'n dal I fod isio rheoli. Maen nhw'n dal I fod isio I lle, y parch a mewn gwirionedd tynnu'r llunynau I bethau ddigwydd. A dio ddim help I weinidog sydd yn dod. Felly, rhan o'n nghyfrifoldeb I ydy deud, mi oedd Duw di rhoi'r cyfnod I mi pan o'n I efo swydd yma. Rwan, yn llawenydd I ydy trosglwyddo'r peth I rywun arall. Mae rywun arall yn dod a edrychwch ato fo I gael yr arweiniad, ond edrychwch ymhellach nag ato fo. Edrychwch at Dduw i'w fendithio. Da ni gyd yn gwybod am Spurgeon, Spurgeon, y pregethwr mawr yn y 40 ganrif ar 15 yn Llundain. A rhywun yn holio be oedd y gyfrinach, oedd miloedd yn tyrru I wrando arno fo di bregethu fo'n mynd trwy'r byd I gyd. A holi efo be oedd I gyfrinach a dyma fo'n cymryd y bobl yma lawr
i'r festri, i'r stafell yng ngwaelod Metropolitan Tabernacle, lle oedd na bobl fanno yn gweddio. Yn gweddio. A fo'n dweud, dyna fy nghyfrin â chi. Mae gennau bobl sy'n gweddio drostai. Neu falle bod ni'n meddwl, wel ie, dyna enghraifft o gapel mawr. Oedd Stuart Olliott yn rhannu efo fi amdano fo yn dod i gredu, a wedyn oedd o'n mynd i'r weinidogaeth, neu oedd o'n gosod i fryd ar fynd i'r weinidogaeth, ac oedd na un gweinidog, oedd am weinidog ar eglwys fawr, ond yr un peth o Stuart yn gwybod oedd pan oedd y gweinidog yma pregethu, oedd o fel se Duw yn bresennol. A dim ond yn mynd at y gweinidog yma a holi be ydy dy gyfrinach di. A dyma'r gweinidog yn edrych allan trwy'r ffenest, oedd na ryw wraig yn cerdded heibio. Ac dyma'n pwyntio at y wraig, dyna'n nghyfrinach chi. Achos beth o wraig yn ei wneud, oedd hi'n mynd i'r capel, oedd hi'n eistedd yn ei set yn y capel, ac oedd hi'n gweddio y bydde y gweinidog yma yn cael ei fendithio ar y sul. Ac oedd Duw yn amlwg pregethu y dyn hwnnw. Mae'n rhyw eglwys fach ddigon di-nod. Felly, yn cyfrifoldeb ni, ydy ceisio'r fendith gan y Dduw trwy rhodri pan mae o yn dod yma. Ond yn drydydd, y pwynt ola ac yn pwynt syml iawn. Pa fendith dyn isio? A'r fendith dyn isio ydy bod ni'n gweld yr arglwydd yn fwy clir yn de. Dyrchafu Iesu ydy yn cyfrifoldeb. Oedd Ioan yn gwybod nad fo oedd fod yn centre stage. Yr wyf fi'n bedyddio a dŵr, ond yma'n sefyll eich plith un a chwyn i'n adnabod. Un sy'n dod ar fy ôl i, nad wyf fi'n deilwng i ddatod carau ei esgydau. I neges oedd paratowch ffordd yr arglwydd, ac felly fel y gwas priodas yn gwneud yr holl baratoi, pan oedd y priodfab yn ymddangos, felly oedd Ioan, be welodd yr ysbryd yn disgyn ar Iesu wrth iddo fo godi o'r dŵr ar ôl iddo fo fedyddio Iesu. A oedd o'n gallu dweud, dyma oen Duw'r ond sydd yn tynnu ymaith bechod y byd. Gyda dyma'n job i. Pwyntio at hwn, dyma oen Duw. Mae'n rhaid iddo ef gynyddu ac emynau leihau. Fo sydd yn centre stage. Yr apostol Paul, cael ei roi yn y carchar. A pan oedd yn y carchar, oedd yna rai pobl eraill yn dweud, gret, mae Paul wedi mynd allan y ffordd, dyma fy nghyfle i. A oedden nhw yn dod, rhai yn pregethu Crist, o resymau cwbl gywir, eraill yn pregethu Crist o resymau anghywir. Ond be mae Paul yn dweud, yn poeni bod o wedi cael ei roi o'r ffordd yn y carchar o na. Pa waith yn aill ffordd neu'r llall, prynau mewn rhith neu mewn gwirionedd, mae Crist yn cael ei gyhoeddi ac yr wyf yn gorfoleddu yn hyn a gorfoleddu a wnaf hefyd. Nid gwaith rhodrid i gosod trefn arno ni. Nid i waith o ydy gwneud eglwys Efengylaidd Bangor yn llwyddiant mawr. Ei waith o ydy trwy agor ysgrythurau i ni yn helpu ni i weld Iesu yn fwy clir. Fel yn bod ni'n dod i garu'r arglwydd yn fwy. Fel bod ni'n dod i fod yn fwy tebyg i'r arglwydd. Fel bod ysbryd Crist yn llywodraethu yn ein plith ni. A nid yn gwaith ni ydy dangos fod capel y ffynon yn gret. Dim ond un sy'n haeddu'r parch. Un sydd yn haeddu'r clod y mawl a'r bri. Teilwng yw'r oen a laddwyd o'r holl ogoniant mawr. Oherwydd ei waith o, dyn ni. Fo sydd
wedi dod i'r byd i ddelio efo yn beia ni. Fo sydd wedi cymryd yn drygion i ni ar ei gefn ei hun a gwisgo yn drygion i ni ar y groes. A wynebu'r tywyllwch yr ydyn ni'n ei heiddi. Fynyw, paham am gadawaist. A fo sydd yn gwisgo ni wedyn. A gwisg o gyfiawnder, gwisg sanctaidd. Wrth i ni gredu iddo fo, wrth i ni bwyso arno fo. Da ni yn cael yn hael ni, da ni'n cael dod yn blant Duw, da ni'n cael dod yn greaduried newydd. I waith o di o, i gyd. Rhaid iddo ef gynyddu ac i ninnau leihau. Felly wrth i ni edrych ymlaen, gadwch i ni edrych ymlaen a pharatoi ar gyfer rhodri fel yma. Gadwch i ni beidio i roi o ar bedestol mewn ffordd arbennig. Gadwch i ni ofyn i Dduw yn ei ras i fendithio fo, bendithio i weinidogaeth o yn helaeth yn ein plith ni. Gadewch i ni weddio byddwn ni'n gallu ymateb i'r weinidogaeth mewn ffordd gywir, mewn ffordd briodol. A gadewch i ni weddio trwy'r cyfan, bydd yr arglwydd Iesu Grist yn cael ei ddyrchafu, y bydd o yn cynyddu, a ninnau yn lleihau fel petai'n mynd o'r golwg wrth i ogoniant Crist ddod yn fwy a mwy amlwg. Gadewch i ni weddio. O Dduw yn tad, da ni'n dod ac yn cydnabod mae dy eglwys di ydy hon. Dy waith di ydy'r gwaith sydd yn mynd i bara. Ac o Dduw yn tad wrth i ni feddwl am y dyfodol, mae gynnon ni gwestiynau, mae gynnon ni ryw ansicrwydd am rai pethau. Ond o arglwydd, da ni hefyd yn ddiolchgar dy fod ti yn dy ras, yn rhoi i ni gyfnod newydd dan weinidog newydd. Os gweli di fod yn dda, arglwydd, da ni'n gweddio y bydd y cyfnod hwn yn gyfnod lle da ni'n dybrofi di ar waith mewn modd arbennig iawn. Gad i'r weinidogaeth yn y plith ni fod yn ffrwythlon. Cadw rhodri rhag unrhyw gam, rhag unrhyw gamau gwag o Dduw'n tad. Ysgweli di fod na ni di osod y fath fendith arno fo, fel ag y byddwn ni'n gallu deud dy fod ti yn plith ni, dy fod ti ar waith, a ninnau yn llawenhau yn yn harglwydd ac yn gwaredwr fwy nag erioed ar blaen. Clywn ni trwy Iesu Grist yn harglwydd. Amen. Mi ganon ni i ganmol yn harglwydd a'n gwaredwr ni, clodydd a'n feidrol sydd i Iesu gwyw. Fy o'r fy rhan fy mara bywiol yw, ynddo rwy'n byw, ac arno rhof ym mhwys, gwaredyw na rhag distryw angau dwys.
ac iddo ef, sy'n abl i'ch gwneud yn gadarn. Yn ôl yr efengil yr ydym ni'n ei ffrigethu a'r genadwri am Iesu Grist. Yn ôl y datgyddiad o'r dirgelwch a fy'n gyddiedig ers oesoedd maith, ond sydd yn awr wedi amlygu trwy'r ysgrythurau proffwydol, ac wedi ysbysu ar orchymyn y Duw tragwyddol i'r holl genhedloedd i'w hennill i ffydd ac y fuddod. I'r unig ddoeth Dduw, trwy Iesu Grist, iddo ef, y bo'r gogoniant am byth. Amen.